Bonjour, واش راكم؟ Ça va؟ على بالكم مع les élections انا خالتي تمانية ben je fais شغل incognito. راني خايفة نقولكم la vérité, les élections, parce que بزاف الناس حبوا نترشح انايا وانا je peux pas parce que je sais pas, je suis trop belle, je suis trop chic, trop. خفت كش ما يديو يرفدوني ولا راني خايفة نقولكم الصح. تطوحي في قهوة déguisée راجل، شفتو راجل يعني، واني نقرا راني نشوف زعما راني في Sacré-Cœur، راني نشوف les gens يمشيو في الطريق يهضروا وحدهم. C'est des produits d'un système ولا c'est un système de productivité non associée. طبعا نكتب عليكم والناس ما ياكلوش بصح عندهم طوموبيلات. انا نحب في هاد الناس هادوما يشرو طوموبيل تاع 2 مليار لولادهم اللي عندهم 17 ans. J'ai pas compris. C'est de l'argent facile, hein. De toute façon, argent mal acquis ne profite guère. Sinon, بلا غير باش نقول لكم البارح رحت الحمام، رحت الحمام الزعيم، واش نحاو مني 1 kilo, 1 kilo. قالت ديك الفوحه اللي كانت فوق c'est du stress. Hein, parce que je suis propre, je me lave une fois par an. Une fois par semaine, voilà. Ceci étant dit, je vais vous dire quelque chose. Il faut rester quand même très très conscient que les jours qui viennent, c'est comme avant. Et parce que, comme a dit Zol Zerari, ce n'est pas le méchoui qui change, mais les gens qui sont autour. ماشي على l'Algérie, le monde, c'est-à-dire, tu m'as compris. انايا حبيت نتبريزونتا، خفت نربح وما عنديش programme. واش نقول لكم؟ واش نقول لكم في ال programme تاعي؟ نقولوا الصح، نقول لكم كسرة باطل. واش نقول لكم؟ يهضروا les portables باطل، 4 saisons تخلص la carte Chifa. Je sais pas quoi vous proposer. Bonjour. Bonjour, ça va, لاباس؟ Ça va, الحمد لله. Vous voulez par exemple chacun une paille de pétrole في les puits de pétrole نمدلكم. ما قدرتش نجيب لكم شاكي بخيري راهو بعيد. قال لكم في la Mongolie extérieure. بصح par exemple, je sais pas. Ou quand on me propose un poste par exemple, je sais pas, un poste par exemple ministre des Finances, هذيك نحبها. نقول لكم حاجة، je vide les caisses et je me casse. ما نتقاس مع حتى واحد، ما نمدش. وعلمتم كش ما نديتو ولا على بالكم انا l'anniversaire تاعي كل يوم بعتوا les cadeaux. البنات نديرو révolution تاع البنات. On est plus nombreuses que les hommes. Et si on gagnait, nous? Derrière Rabia Bouchbotin. Ceci étant dit, comme je souffre beaucoup de ma beauté, je suis trop belle. علاش ربي ما خلقنيش مزعوقة؟ عندي un beau sourire. يخ نشوف ناس يمشيو في الزنقة، les boulangeries محلولين قاعدين، les lunettes de soleil تاع 40,000. البنات ما فهمش، الخمار من الفوق و تحت très mini, très sexy. انا هو لابسه jogging، حالة حالة، الحمد لله. Mais je souffre d'être belle. Aidez-moi à être un peu moins moche, un peu plus moche. ايه parce que ما حبيتش ولا الناس يحبوني يما pour ma beauté ولا pour mon intelligence. قالت دوكا ربيعة، قالت tu as ni la beauté ni l'intelligence. En tout cas, ceci étant dit, c'était juste une petite impro pour vous dire belle journée. فهمتوا؟ Ne vous laissez pas manipuler. صح.